to pomeni ženzi? Slej. Ne bom znal, ne? Kristus, nadej. Okay. Ris. Riž? Frizura. Ris, kaj pa pomeni ris? Vse bliska je ris, pa je friz, ris, karizma, okej. Delulu, nekako latinsko mi zveni. Da je delusional. Mal zmeden. No, kaj sem zdaj delulu? Slej. Slave? Slej. Da je ful... slej. Da je tako, da je hudo. Da je hudo, ne? Aha. A je. No cap. No captions. Ne. Da nimaš kape. Vse v bistvu ima smislu, kakao ni kape. Da nima nič nobenih skrivnosti pod kapo. In To je odnos, ampak ki ni odnos in je nekaj. Da si, ja, z nekom v nečem. tudi to ne bi vedel. Se sem jih veliko vedela. Bogi, Radoš ni nič vedel.